فيش ايوه الفيديو خوش شايفيت حي كل ده والله يا مش خش مش يندري بوستي هنشوفه دو كحدوا نسكو تكون حديش خص بركتي تحيي حجار خير وزن دياش شيخ أخي تمتساني بركتي يلقص شب قضاء يحكي وقوات ازدير باخر دو تخار وزن دياش دحاء سحاء يرمو خوش يعي وقوس تسجل ادي سبوچا والسيء تاكل بوچا وسيه هتاخد نسكو والله يوقت تروح غدا حدات دال افضل جيتخس ايسوا يشي وش يا حي سجوش أيوة تبكي شيء يرزق ليه على بركتي يوين بس إن النص آمين ديك يعني كويس مرنا عندك متك ديك يا متك راشي أذكر يوين بس Plivo ja, trebalo dođe. Znači, levo. Gel. وبحي غير بود وبحي عقينية مكان ضب فرحة يطلعوا ويجون يرجع أي من هي ابيع تقح يا اصلا
أحمد حبيبي ناصري أحمد حبيبي نيار يا بابا سيد أحمد إرسل نحن تذكر جوا بقير در الشحم ده ليس يتهم قاضي ترى زليلي كتب بحمي سكيت الحمي قاني بين خيطايات ولا قاني خيطايات تغن دو جوا تغن أمو سيد أحمد يغازي زيت أبو نخ سون زعمت تقول سون مو بين خيطة أحمد ليش تدا عمر يا شال عمر إيك عمر بعد بينو أخوت شان ووت خضر أول ليتي بعد بين شان بعد بينو ووت خضر أول سن بيجري خان دور مك مدني أو تعال تسلم على نفسك يا حاضر إشت عمر بيحكي أشخان توما بيحكي أشخان سواتش سنوش مدني وش يتسابق خان بريور لامز ما أعرف سكانو بس وقاش لقيدين خان واتس دلا هو وضع خوت عمر تغليتي عمر وش بياوش ديك يوحي جرت يعني يالج سؤال إيقا وات وقا فد خاتش ملت خاتش يعني حول الحيان داميج مو استود أقوش يستخل يعني يالج يالور يالج يالور تخوفي دي هكا شو خوش خوش يالور جوب در لحد يتخبط شو الله إذا قدرت مش حاول شو صدق هنا كيف سجار والله يا رياض فرصة ولا بيني نقبل يا وولف ده بيجينا روك توك شان الحمد لله رب العالمين عدلي سوتا عدلي سوتا عدلي Yes, we're here. شو اللي قلت أخي؟ Как вам свадьба?
Пока в шоке. Пока в шоке, да. Но в приятном шоке. Ну, водитель у нас, да, Шумахер. Хорошо, что вы эту машину сделали. Хорошо, что мы сейчас доезжаем. Да не, можем еще круг дать. Не, реально, он смертный. Не, очень классно. Да. Впечатление, блядь. Хорошо, что мотор не такой очень мощный. Ну, как вы научились вот так ездить? Права хоть есть? Все, меня перед. Машина хоть своя, да? Конечно. Или almayı da. Ну, хочется пожелать, чтобы мы жили в согласии, в мире, чтобы все ваши цели были одни, общие, чтобы был достаток в семье, чтобы все было хорошо, счастья, здоровья, детей побольше, и чтобы друзья были рядом. Мы рядом, у вас, если что, поддержим. Вот, главное, не теряться по жизни. Спасибо, что позвали. Республика Ингушетия очень красивая. Еще в горы поедем. Завтра. Спасибо, что позвали. Как вы познакомились? Так мы же вместе учимся уже. Сколько? 6 лет отучились вместе. Познакомились мы в Москве, поступили в один вуз. В одной общаге. В одной общаге жили. Вместе передвигались всегда. Компашка наша. Один поток был, собрались с ребятами. Год не получилось, приехали за работу. Мы за них отдуваемся. 6 лет в Москве вместе учились. Все, звал, мы говорим, приедем, бац, взяли и приехали. Не ожидал, наверное, да? Да, есть такое чувство. Но приятно удивлены, конечно же. Но мы знали примерно, что ожидать, но когда уже все по факту все происходит, ну, в шоковом состоянии, так сказать, в приятном шоке. Ну, всем спасибо, конечно, что гостеприимные очень. Нет, сидите, мы хотим помочь, нам уже неудобно. Нет, сидите, это вообще. Ну, в Москве еще увидимся, или с тобой вместе. Я тебе еще подарок подарю, дам тебе полет. Так что готовься. Вестибулярный аппарат прокачивает. Его еще вряд ли пустят сейчас в Москву.